যে orang mangkli soklai mani karon kabono sung sabno je Tripura Chief Minister borong nang Bikas Dewarma Rampana Jomeja Dr. Tulsong borong kha sini je kok borong ni sung tame sini sia abono kebengi tum tabugo tani bai sung bongni photon tini soklai kya tamni bai ke sung semano abong ka sini odikar kok borok ka subject state ni matter omakin sumuka jima soroni basa abo sumuka clearly omono NCERT rono lutui manai ba Central Institute of Indian Languages aja manai bongdi kok ka sijak maning ketambai oro luka ka srai English alphabet bani kinus ar Dr. Himanta Biswa Sarma kebeng ya bor arbo BJP sarkar no aipono BJP sarkar puno bor kebeng ya kin or ketamni bai ko bor basar bai bor kebeng abor sini cross gabor double standard nugai tongo asamna Dr. Himanta Biswa Sarma je borok ni musung tino khari tongo bongni chati karon bongni odikar bongni right chabo ani bai kenu sunu ka sinorong kake je borok sungno chapogui sini tono je bongni musung ti khaine abon bai sintino protibat khlaiman